Tau npua teb na, tag ub maj dhau ces thaum aub caum caum ntawd sim nco qab thaij rau nej saib na, ces no coj peb mus saib saib loj los me. Peb raws ib hnub nkaus na, aub rau 4 xuam moos nkaus tej mam tav tau lawm. Aub raws ntev tiag tiag li thiab, tav mus thiab mus thiab los li na. Sim no coj peb mus saib rua tau nyob rau tom no lawm, tej tus npua ho loj li cas na. Tom no pom lawm tiag tiag li. Peb mus saib seb nyob ntawd seb ho loj na. Mloog ua ke. No tus loj tsawv tej tau li na, tus no loj kawg li na. Tus no, tus no thiab, tus no thiab, tus no thiab na, tus liab no thiab, tus liab no na. Loj kawg thiab. Liab, dawb paug li no thiab. Liab, plaub tsib leeg tiam na. Ces npaj los mus tsev na, tsheb thauj los mus ntej peb nyag ko taw xwb na, ces no txoj kev no me dhau. No pab tham na, pab tham npaj peb zaum hnub no nrog peb tuaj laj zoo mas tshaj li thiab.